Jihetu Hondor Sing Tokbi arong neli pining pen an ningkan 11 nangkepleng nangranglo. Dak nangkedo. Ahok pen nangkedo. Paphrang adim ke West Karbi Anglong, Doramla, Harlak, Theresinar arong. Hadak pensi neli kevang sitame neli Hemphu aphan kardom, neli riso apo pen Arnam kedo kevang, Diphu Bisu pen Lukhi si vang thanglo. Lasi neli Arnam kardom arta kachepangthir pen kachoboisa arta ke pining pen an ningkan 25 lo. Lasi neli along ning kangsam, koson lone methang Karbi akhei along amena mena Arnam kedam a-ok kelong, a-ok along kachethapdam ahir kevang pen neli along nangkachiridun alam saidilo. Lasi la neli family mate neli chor Hemphi Lukhi Senarpi alangli sitame a-ok arjang ako pen apor an sitame alangli Arnam lo. Lasi nelitum aphan kachetong. Lasi neli ladak Chopilangso pining pen an neli ningkan pho angdeng anlo neli Diphu Shiva aphan kedung apuja kiti. Sitame pining ke Bhokto bang 25, Bhokti bang 25, Kurukhi Kurukhi atum ajakong pen, neli mena choboisa ajakong pen, Hemphu Shiva aphan chai ejon panong bisi, chai ejon neli doji, lasi rong asar, basakti, ra, lapen ke hikha bida, ketok kelang kacharli satro satri, akli Jo, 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 ni phone lang ni, jo, jo, jo. Laso achai kelo along nangcherapdun pen, alir ko ya, dum lang nang lang maya. Lapen kapachethang social media atum methang Karbi akhei an sose pachethang konang, ko alanglitum nangkabor-i pen apot neli kolor kamsa ita alam mesen pen kapachethang konang anam pen neli nangtum aphan kapilo. Lasi pini neli ilitum la chai lodetsi, ichu miyun kadokave amo abangke dak selangpo, ramdetsi, neli non chai lo abangke abang tangte ponpo. Lasi neli suri suri akardom pajirsi, Hemphu Shiv Shankar ahir dumi pusi neli kapachini lamsi, kardom.